Kardom. Pini neli labangso a video along, mate alamarjan along kevang abangke kedamtang arni non nini, arnisi nini aphrang BJP atum mate akehai Tuliram Ronghang lapen akehai Amarsing Tisso atum APHLC aphan nangkeputot alam, mate nangkarbok thap alam, lasi alanglitum aphansi lamklar kepiji aphansi neli pini labangso a video along abangke vanglo lapen kadokave arat aphanta kapachini-etji aphansi pini neli labangso alamarjan pen kethan ponji. Lasi ladak sonni alamthe do, eson abangke akehai Tuliram Ronghang non a CEM lapen inut akehai Amarsing Tisso alangli ke Singhason pen a MAC. Lasi alanglitum kaningje thap alam lapen ahok he alam kaningje aputhaksi neli alanglitum aphan lamvoi kepidunji. Si kechengsi alam abangke akehai Tuliram Ronghang non a CEM. Sir, nang social media along kachethan klub lang, tong itu kathar aphan. Kumar lagi ni, chini dek ya. CEM, Karbi Anglong CEM si itu ne pula masuk. Oh, itu malah case lah lang, mai. Kau ni dia na. Lasi alangli pulo APHLC alamjai sarpo akehai Angtong Ingti aphan police atum kangnang ponchek alamthe lapen kopi athesi kangnang ponchek ma, labangke akehai Tuliram Ronghang abang aphan media atum mate pherangke atum arjulo, alangli abangke chinine pusi pulo. Angtong Ingti aphan masi alangli chinine pusi kipu. Lasi alangli lapuson kaningje abangke lake therak amek avelo, alangli Angtong Ingti aphan chinilor ta chinine pu. Alangli chinine kali, chini pame lapen kadokave Karbi Anglong arat tame Angtong Ingti akehai aphan chini pame. Lapen akehai Tuliram Ronghang pen sitame alangli ahut pen kenangsot apor ahut officially aphan lapen rat asai along sitame, jutang jubat along sitame kachetong aphong aphong lo. Lasi alangli non Angtong Ingti aphan pasungkrung aphi chinine pu kepu abangke alangli lake chokchepiklo. Lasi alangli ke non hem kangsam arlosi dolo akehai Angtong Ingti abangke. Lasi kopi athesi police atum alangliphan kangnang loma, labangke akehai Tuliram Ronghang abangke chinine pusi pulo sitame police kangnang ponchek athe abangke FIR kipi alamthe abangke dolo, haladak kalili kalanglang a section kapabonthap kapabonphru dolo. FIR along abangke lake Tuliram Ronghang amen abangke ave, lake ahoklo, chinilo. Sitame ladak arlo alam dolang, arlo bidi kanglim pen dolang. Lake kadokave ta thekdak alamlo, lake rat aphan thanthepin ta kadokave rat lake chini pamelo. Lasi lake neli thanthelo. Lapen lake klemveklo. Lasi Tuliram Ronghang lapuson ke kaningje abangke chokchepiklo, Angtong Ingti komatlo, komatlo lake pusi karju. Lasi alangli jongsi inut Karbi mate inglong aso anokbe khei aphan longri aphan kachinghon nei asongjapo aphan chinine pu pukok abangke lake itum pinremlo. Lapen alangli jongsi methang Karbi asongjapo aphan chinine, det longri kacheraikom aphan jongsi chinine pulo tangte, alangli kachini abangke Pawan Kumar Rai aphan chini, Ajit Kumar Dey aphan chini, lapen komat mane keche kebe aso tumi pini kevang atum aphan chini, lapen alanglitum aphansi non kachini ajoksi EM anghoi ta pekpo, chairman anghoi ta pekpo, lapen ason kaprek kaprek contract sakori avarsai keme an tame keche kebe aso aphansi peklappo. Athema alangli abangke keche kebe aphansi chinirong, lake methang ladak Karbi mate inglong aso tribals aphan ke Tuliram Ronghang ke non ke chininelo, chetenelaplo. Konane lake kardom Konane bang aphan longle tongkrup tongkrup kardom puke lake kacheparjan chotlo. Penap penapdik lote la kadokave aphanta lake chininelo. Lasi lapuson a-CEM aphan ke Karbi Anglong arat abang ke pijo pijo pen ke aning dokde bomlo, non ta alangli CEM kacheman long mate election kehai ta lake keche kebe atum kerapdun, keche kebe atum ajakong pensi alangli abang ke CEM ta keman long chotlo. Lapen alanglitum MAC kehai ta panchayat aron pen kebi a-election lapen proxy voting keklem kalili kalanglang panchayat election pensi alangli ta kehai chotlo. Lasi Tuliram Ronghang aphan abang ke neli jasemet pinremlo. Lasi Tuliram Ronghang aphan abang ke la-ansi puchotpo pini ke. Laso adunthu akehai Amarsing Tisso. Amarsing Tisso abang ke inut non abang ke alangli ta lason thakthaklo, panchayat aron pen, panchayat a-election pen kehai a-MAC, Singhason a-MAC. Alangli abang ke pulo, Angtong Ingti ke inut culprit lapen defeated MAC pusi kipu. Lasi neli ladak Amarsing Tisso kehai aphan karju kangtung abang ke, Amarsing Tisso Angtong Ingti aphan culprit pu kipudam. Alangli komantusi judge kemandetlo, court along a-judge ma alangli ke? Chief Justice ma, mate Session Judge ma, mate Government Advocate ma, mate inut law graduate lo? Alangli lapuson inut khei anokbepo aphan, inut thekser reset mesen abangphu aphan, rat atum kachekiklong abangphu aphan culprit pu kipudam. Amarsing Tisso lapuson kipu ajakong do ma? Nangli ke inut panchayat pen kehai a-MAC jongjong chot. Nangli thangta kali, government advocate ta kali, judge ta kali, thangta kali. Non ke Angtong Ingti akehai aphan police atum ingnang cheklo, lake accused chotlang. Ladak ke thangta kangsai avepinlang. Alangli culprit ma kali ma lake court atumsi pachiniji, court atumsi judgment piji. Amarsing Tisso komatlo lake judgment kepiji abang ke lake? Lasi sodak pen Amarsing Tisso kehai aphan ta pinremlo, lapuson abang ke kipupedetji aphan. Lapen akehai Amarsing Tisso ethe alam kaningje thu dolang. Alangli kaningje abang ke lapulo, kechokche abangphu lo pulo tangte madu sitame jail dam nangpo. Lasi alangli pangbar damlo, Lalu Prasad Yadav lapen P Chidambaram atum sitame kechokche dokok ajoine si jail dam nangkoklo. Ahoklo, P Chidambaram sitame alangli Finance Minister lapen Home Minister kedobom ahut, anghoi along dobom ahut ke jail dam nangne. Lapen Lalu Prasad Yadav sitame Railway Minister lapen Chief Minister kedobom ahut, anghoi along kangnibom ahut ke jail dam nangne. Jail kedam nang komantulo, anghoi pen suntuk aphisi jail abang ke dam nangkoklo. Lason thakthaksi MAC atum sitame, alangli methang sitame kechokche dokoklo pulo tangte anghoi along dobom ahut abang ke jail along ke dam nangnedet athe. Sitame mo arnisi, mo apor ahut anghoi pen suntuklo pulo tangte kechokche kelele alam abang ke tarlip dampo. Kechokche kelele alam abang ke akehai Amarsing Tisso lake nangli methang si chechinilo, kopi pisi kechokche lone, kopi pisi kelele lone. Lason thakthaksi akaprek a-MAC atum sitame, mate CEM atum sitame kechokche kelele jongsi do-o pulo tangte, mo arnisi apor nanglelo pulo tangte, tarliplo pulo tangte, halaso ahut abang ke jail abang ke dam nangkok ta thekpo. Lasi nang la kadokave kechokche kelele ke lake kadokave ta thekpronglo. Lapen nanglitum methang ta chechinilo, lake neli nangthan-o nangji alam avelo. Lasi nangli lapuson kaningje inut accused abangphu aphan nangli culprit pu kipudam alamthe abangsi neli jasemet nangliphan pinremlo. Lasi non abang ke kadokave arat tame chini nangpo, Akehai Tuliram Ronghang, Karbi Anglong a CEM, lapen Amarsing Tisso, Singhason a MAC, nanglitum aphan neli lamvoi nangkipi alamthe, nanglitum chematha pamenon. Nanglitum kechok kechokche, nanglitum kaningje tang alam, lapen non neli lamvoi nangkipi alam, nanglitum pangbar pamenon. Komatsi kechok ma kechokche ma, komatsi culprit ma, nanglitum chini pamepo. Lapen akehai Angtong Ingti aphan kopusonsi chelangdun nangji ma, cheraidun nangji ma, labangke lake nelitumsi chechinilo. Lapen non Karbi Anglong arat sitame komat aphansi aning kachethe ma, lake kadokave ratsi chinilo. Lapen apor ahut theklongpo, nanglitum jonghele cheplangnon, jonghele klemnon, jonghele damnon, sitame apor nanglebomlo, nanglitum aphan rat nangkangsaiji. Lasi kadokave arat aphan chorolo, APHLC along lapu-an nanglitum kacheto apot, ansose ilitum cheto thunang, ilitum chunvekji. Lasi kadokave aphanta kardom pajirlo.